Shalom, salam sejahtera bagi kita semua, Bapak Ibu yang Tuhan kasihi. Kita masih bersyukur atas izin Tuhan saya kembali bisa menyapa Bapak Ibu semuanya. Walaupun kondisi kesehatan saya pada saat ini kurang stabil, dan saya berharap Bapak Ibu semuanya tetap menopang saya dalam doa supaya kesehatan Tuhan pulihkan. Oleh karena itu kita akan mendengarkan kebenaran firman Tuhan, tetapi kita terlebih dahulu berdoa. Bapa yang baik, Bapa yang bertata dalam kerajaan sorga, pada saat ini hamba-Mu akan menyampaikan kebenaran firman-Mu. Kuatkan hamba-Mu, mampukan hamba-Mu, supaya hamba-Mu menyampaikan kebenaran firman-Mu sesuai dengan kehendak-Mu. Sekalipun kesehatan hamba-Mu kurang pulih, tapi hamba percaya di dalam nama Yesus, maka penyakit akan Engkau angkat dari tubuh hamba. Terima kasih Bapa. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Bapak Ibu, kebenaran firman Tuhan yang akan kita dengarkan pada saat ini yaitu khotbah Minggu tanggal 18 Juli tahun 2021, 7 Pitudung Trinitatis. Aleni damang dainang atani debata na gabi ujahatta manang jamita di apala partikenod di anek mai sian buku Efesus bidu 2 amuka mai sian 10 sada masuk 1 ayat 22. Pemahatani Tuhan di baheni hamu si pelebeguhian na targor na so parsunaton digor akan na so malidok parsunaton na pinatupan ni tangan disibuki ingot hamu ma dan perjabar di Kristus hamu ujui di balian ni harajaon Israel do hamu jalang taruli di akka perpadanan baga-baga suada sihirimon jala suada debata di hamu di tanoon alay anggonuaing di bagasan Kristus Yesus do hamu jala dope hamu na jolo gabi di pajonok mudar ni Kristus ido hamu nuaing ay bana do pardamyatta dung di pasada na duay jala ditatangi dorti parholangani ima hamuswoni ay di bagasan laging na do diloha ibana patiki ima katona do aturan asa ditoppa di bagasan dirina na duay gabi sada jolma na baru pajongjong dame jala dipadinggad do na duay di bagasan daging nasa sadai tu debata binahen ni silangi ay disido di pusa ibana hamuswani dungi Roma ibana mamaritahod dame di hamu akan na daw dame nang diakka na donok ay marhite ibana adong do dalan manopot amay dihita na dua ragami di bagasan sada toddi asadada behi akapay solat manang pangiswa hamu akadongan sa harajan rapon akan na badia do jaladongan sa bagas ni debata ay di pauliuli do hamu di atas ujahan niya ka apostel do panurirang Kristus Yesus diri do batu parsuhi-suhi disi di bagasan ibana do martomu sadok bagas i jalalam gadda kabejoro na badia di bagasan Tuhani di bagasan ibana do nang hamu tak di pauli gabi permianan ni debata di bagasan toddi ido pajahon na damang dainang na hinalonga di bagasan Yesus Kristus molo tajaha diaka barita-barita taringo tu Amerika Serikat di tahun 1607 topekna di Amerika Serikat terjadi do perbudakan di antara horong ni kulit putih do kulit hitam. Horong kulit putih beranggapan na sida do na layak
manggonggomi Amerika. Anggo akka horong ni kulit hitam, gabe budak, gabe babu, manang gabe pai solat. Jala akka horong kulit hitam, gabe dipasiak-siak do parngulod dinasita. Jala di hati hai masai mauldo perkembangan yang terjadi di Amerika. Alai di tahun 1777 terjadi perubahan na besar-besaran di Amerika menghapus sistem perbudakan. Damang dainang nahinolongan di bagasan Yesus Kristus. Suang songonido turpu jamita na sa tuhita dia pala partikeno. Adong ima dua horong na adong di Efesus terjadi perbulat-bulata antara halak Yahudi do nasu Yahudi. Horong halak Yahudi madokon asa bui nasu na Yahudi isara na halak Yunani gabi Kristen iko jumolo do nasida disunat. Alana ido sada aturan di Yahudi. Bahkan adong istilah proselik ima tahap memasuki Yahudi. Mulai dunga Yahudi baru pe boy gabe Kristen. Pangutusian si songonon mabahen perbulat-bulatan di huta Efesus dala Kristen adong di Efesus lambalga. Gabi adong ima mamitori diri, adong ima sipa manghumi dua kalanaas. Ubahen saluhut na pangatusyon na salaima ditongos Apostel Paulus sada surat tu nasida mangajari nasida paingoton nasida nunga dipasada Jesus nasida di bagasan haluan na pinatupan ni Jesus. Alinido damang dahinang na hinolongan di bagasan Yesus Kristus. Ubahin na dido ima Apostel Paulus di baheni hamu si pilibeguyan na tarkuar na so parsunaton. Di gor akka na somal dido parsunaton na pinatupan ni tangan disibuk ingot hamuma. Jadi Paulus na madokon dada ikot disunat parjulo asaboy Kristen. Dang adong pangajaran si songoni. Alay parsunaton na adong di ugamo Yahudi holang ima patupahon patik ni si Musa. Alay dada patik ni si Musa na boy paluako. Jala saluhu na ima Yahudiyo si songoni nung nga dipamago Jesus di bagasan patkolongina. Nga diloha nung nga dibolokon jala nung nga dipasada Jesus Kristus pesaluhu na marhite-hite holong ni roha na pinatupan ni Jesus Kristus marhite-hite na pinarsilakon ibana di hawa pinarsilak. Salib Kristus menjadi sebuah pemersatu bagi setiap orang yang berbeda. Maka firman ini mengajarkan bagaimana orang Kristen itu harus menjadi satu di dalam Tuhan, tidak lagi melihat sebuah perbedaan. Dan jika pun ada sebuah perbedaan, semuanya itu menjadikan perbedaan saling melengkapi satu sama lain. Bahkan di bagasan ayat 10 dokon sadada be akapai solat manang pangisua hamona. Paulus nang madokon marhite-hite turpu jami taon saluhuna akadongan saharajaw ni dibatano nasi. Dongan saharajaw ni dibata berarti dongan di bagasan Yesus Kristus. Naung dipasada jalan naung diojakon di bagasan Yesus Kristus. Huria nenolongan di bagasan Yesus Kristus. Ahado nanaing situpot tasan hata ni dibata. Hubar tu ujahan na pinasa tu hitay dokon hasa daun do dame di bagasa Tuhan. Songod dia do hita asa buhay patupan hasa daun do dame di bagasa Tuhan. Na parjulo sa hali mabad Jesus mangulo di bagasa dirita. Lapatan na songod dia. Gudang do memang di bagasan ari-ari na parpudion. Adong gereja-gereja madokon hulang nasida tigor. Hulang ajaran nasida tutulok na naas. Hape
perlu dohonon nami damang dainang dang adong nanggosada gereja nabui peluahon dang adong nanggosada padita nabui ima majami jon mamasuk surga. Alai gereja gabi sada parhitian ni debata doi patudun holong ni rohana. Jadi ado nabui peluang kita. Nabui peluang kita holang haporsya maka porsya itu kan. Aleni asabui adong hasa daon di bagasan parngulota. Jel adong imadame di bagasan Tuhan ni data dapot ikotabay ma Jesusi mangulu di bagasan rohat. Molonunga Jesus na mangulo di bagasan rohatta. Molonunga Jesus na mamarita ngulutta. Dangadong behitam papitor-pitor diri di bagasan parngolwal. Nunga di pasada di bata hita marhite Jesus Kristus. Imana parjolo. Napa duahon damang dainang nanolonga di bagasan Jesus Kristus. Songo dia doha sa daun do dame di bagasan Tuhan. Maka holongi son holong di Kristus. Damang dainang nanolonga di bagasan Jesus Kristus. Dung roh Jesus Kristus tu portibion. Dung disiaon ibana dirina. Dihau pinors hilang. Mate terpajal ibana di san. Saluhu nai patudon holong ni rohana. Tuganuk na mangulo. Tuganuk ugamo. Tuganuk horong. Tuganuk suku. Jala holong di Jesus Kristus. Gabi paluahon sude jolma. Alini marhiti hati ni debatahon. Asa dapot ta asa daun do hadamion di bagasa Tuhan ni di bagasa paranglot ta siga do pare. Ikon taholongi mas sude nang dongat ta. Songon holong ni Kristus. Pasti damang dainam. Adong do ima perbedaan di bagasan paranglot ta. Antara halak Batak tuba na sipakna karas makatai do timala Jawa na sipakna lembut. Alai justru perbedaan on magabi keberagama di bagasan Tuhan. Ikotabay doon marsi jaluar roha di bagasan parngota. Ikotabay ma imaholong ni Kristus. Unang baik kamuna pamikiriota ima nanang madalani parngolo. Asa dapot ta. Asa daw do dame di bagasan Tuhan. Napatuluhon jalan na parpudi sa hali. Pasidikon pangatusyo diri na paling sito. Napatan na songon dia. Budak kita madoko song nami doko na kaningan. GKPI madoko diri na paling toho. HKBP madoko diri na paling toho. Ay barak na karismati songoni hakai songoni doko na asik. Ikonon ni kota pasidi. Jangan ada pembenaran diri. Menganggap bahwa dirinya yang paling benar dari semua. Tetapi kebenaran itu harus kita junjung tinggi sesuai dengan standar Tuhan. Sesuai dengan standar Kristus. Ikon omma tahanguluhon. Asa dapot asa daun do hadameon di bagasa Tuhan di bagasan paranglot. Tabuhiyad do damang dainang. Molo marsadani roha akan na marsya holongan. Ala na ido buku para pasalne. Ulinai jala dinggan nai marsadani roha akan na maramaranggi di bagasat Tuhan. Pasal mensaras tulu-tulu. Bodoh tajahay damang dainang. Alini damang dainang na inalongan di bagasat Tuhan. Di bagasan mingguon. Diajak kita ditogihok kita. Patujolohon hasadaw do hadamyo di bagasat Tuhan. Mabayad di bata. Gabi pasadahok kita. Asa hitabuy marsijalwa roha. Di bagasan parangoluang. Nabarpudi adong masada ilustrasi. Adong sada perusahaan Amerika na bergerak di bidang perstekstilan. Di bagasan perusahaan adong dua horong. Antara horong kulit putih do kulit hitam. Di sadatiki memang dangan dong beperbudak di Amerika di hati. Secara langsung. Di sadatiki didokon pihak perusahaan orang dia no jago ke regiona dapat gaji belga doh 5 bulan bersaing mana dua orang alai
dapat tutup buku selalu dokot pihak perusahaan dang adong namona di sadatiki dung di bay muse nang songoni adong masahalak na siyan kulit putih madokon ima tu kulit hitam sadi do haro target na naing ima di jalo bos nesida asubul liburan di pabobos nama sekian ratus memang dikina sudah bekerja sama nasida dadong buat tercapai target alai di dokon ima kulit putih oma dengan terpaksa itu gium maka kulit hitam ikut sada hita mencapai target ini asabula liburak kita ini mardala mapartikia bersada di roha mah laki dadong mi parbula-bulatan dang adong beima nama doko palisito no karena asin lebih tercapai ma target jala melebihi 2 kali lopit di masa target dapat bonus ma sudah damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus hasa dahon mabain hita madabot hadameo songol lili molo lang sada do lili i dang boy manapo alay molo ima gudang lili ibu do manapo suang songoni do hita molo sada hita di bagasa Tuhan adong madame jala taruli mahita di pasu-pasu ni debata amin martanya kita mulyati madiho ale Tuhan Jehovah di sudiding dan di basam natotong dilehom mo tu bagasan parlon nami ajari matutu kami asa totong marsada ni roha patupan holong ni roham di bagasan parlon nami asa kami pasiding aka parbulat-bulaton siya tunga-tunga ning ulo nami nunga takas dito buso kami le Tuhan nunga takas di pasadaw ko kami di bagasan holong ni roham ajari mahami mangulu di bagasan holong ni roham tujuluan niya mulyati Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami todo pa amin shalom salam sehat Tuhan mamas-masu kita selalu